Umentrance ka na, spy dugong. Ano yung mask? Gento! Gento! Mata pala ba na gento? Gento! Amats ko lang. Tara na, let's go. Ilabas mo ako. Ay, face mask. Hindi to. Bobo naman. Ha? Ay! Isa mo. Doon po sila. Start na po. 3. Ay, nanahulog. Ano? Ang face mask. Spider mask. Hawak. Always wear the mask. Palabasin nyo na po ito agad. Because I'm Spider-Man. Palabasin nyo na po agad yan. May bobo po. Sir, labas na po kayo. Ginagawa na. Remake. Sir, labas na. Sir, bakit po dyan, sir? Sir, tama na. Ah! Yung Spider-Man, doon pala yun. Tapos na. Gago. Gagawin, batang This pinapol. movie is rated PG. Children below 13 years old may require parental guidance and direction.